piacè tamantu pà noi di vedevi cusì numarosi stasera. Stasera ognunu di i nostri Tarruconi hà vulsutu cuntà una storia incù risate è flacchini, fendu cusì trasaltà a memoria di sti carrughji aiaccini è soprattuttu fendu trasaltà una cuscenza di parlà ancu di più a nostra lingua, parchì avemu una lingua viva, è senza avè parlatu sta lingua, u populu ùn ci saria micca. Seti quì voi tutti a prova chì a nostra lingua hè viva è chì ci tocca à parlalla, è soprattuttu à i ghjovani, di micca avè sta vergogna di sbagliassi, parchì hè sbagliendusi ch'ellu s'impara. Evviva a nostra lingua, evviva voi tutti!